Мисалалъе босани, гьанже вахъа босун вахъун улев мурид, оп, жиндир устараса гӀуж вахъун асевехъ. Гьеб жо букӀулеб жойищ буго? Я. Гьеб жо букӀулеб жойищ буго? Гьаб тӀарикъаталде гьоркьобе жубараб жоги букӀичӀо дозулха. Жубараб жо. Гьал муридзабазул кинаб хвана жубан жаласха. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нужее лъикӀалъун бихьанида, жакъа къоялъ къварагӀараб жо хо. Хатмуялда цебе дарс цӀалула нижеца. Салатала цебеги. Гьанже гъоб цӀалиялъе сабаб ккана хатмуялда цеве мунагьал чурав ЧӀикӀаса ГӀиса-хӀажияв. КӀудияв мурид вукӀана, кутакаласа варагӀ-такъва бугев. Гъос дида абуна изну, загьирлъизегӀан СагӀид-афандияс дарс цӀалулайилан, гъоба хуласатул адаб дуца щейила гъоб цӀалуларебилан. Нижеца абуна гъосда цӀалиларин, ГӀиса-хӀажиявин кӀанцӀун вахъун дица тӀехьги босун дарс цӀалани, дида щивилайин абилев. Гурищха? Дуца нух бахъин, трасса, машин дица бачилин. Нух гьечӀеб бакӀалдаса машин бачилищха, хӀажи, бачуларелъидал? Дуца нух бахъин, хадуб машин нижеца бачилин. Цо малъараб гӀадинан ккана, цо къоялъ хатмуялде рачӀунаго мадрасалда цеве цадахъ ниж лъабавго. Къуддиса сирругьу СагӀид-афанди, ГӀиса-хӀажияв, ниж. Гьанже ГӀиса-хӀажиясухъ вукӀана кодоб ккун тӀехь. СагӀид-афандияс абуна, къуддиса сирругьу, аб щиб тӀехьила, ГӀиса-хӀажиявиланха. ГӀиса-хӀажияс абуна гьадинайилаха, цо хатмуялда цебе дарс цӀализе кӀеда ккун букӀанила, цинги ха гьелъ босараб хуласатул адаб бугилан ва цӀакъ лъикӀаб хӀалтӀи бугилан абуна гьас. Гьанже гьаниб круг бабун чӀана гьанже, лъица гъоб цӀалилаха. Цинги ахирал дихъе ккана гъоб цӀализе. БитӀараб бицани, дида гъоб къоялъ гъоб цӀализе дица кколелъиги лъалароан, но цӀализе ккараб мехалъ нижедаго жаниб бугеб жо бицичӀоги хӀебтӀичӀоха, нижедаго магӀлумат гьабула гӀарабаз гъодинаб жоялда. Гьанже гъоб бицун хадуб, дарс цӀалун хадуб, кӀудияс абуна, цӀакъаб дарс букӀанила, дир вас, дур гьеб гьуруда хъаниле бахъи жо гьечӀогуйланха. Бахъи жо гьечӀого. ГӀарабазул шагӀирасул рагӀи буго: «العلم صيد», гӀелму бугила чан, «والكتابة قيد», гъоб бухьи бугила. «قيد صيودك بالحبال الواثقة», дуца гъоб дур чан щулияб кваралъ бухьейиланха. Гьелъ гъоб гӀелму гьурудахъ биччазе бегьуларо, щайилан абуни жакъа ругониги дол чи, метер рукӀуларо дол чи. Цо кӀинго нуха бачӀана гъоба ТВ-чиялдаса тӀаде камера, чӀалгӀана гъоза гъоб барччунха. Гьанже первый этаж, второй этаж камера баччи захӀматаб жо бугеви? Гьелъ гъоб нилъер гъоб цо-цо кӀвахӀаллъиялъги дицани гъоб хӀалихьалъийилан толаха. Цинги ха, гъолъ гӀемер жо гьурудахъ хъана, гьанже гъома гъоз гъоб бахъун букӀаран, къуддиса сирругьу СагӀид-афандиги цеве рахъарал дарсал рукӀинаха, рукӀинаранищ? Сундубаха гъоб букӀинаха. Нижедани гъоб цӀидасан бахъизе рекӀеде вуан камерала, неца бахъарабги буго хуласатул адабалъул 45 дарс. Листги бащдалад, листалад батила 45 дарс. Гъоб бахъулаго Хасавюрталде тӀун чӀун хутӀа нижер гъоб, нуца дугӀа гьабе, Аллагьас нижер гӀумру кьегин гъоб тӀубазабизейиланха. Гьанже гъодин гъоб дарс цӀалулаго, цо нуха цӀала неца дарс муридасул жиндир устарасдехун игӀтикъад букӀиялъулха. Жакъа кӀвар бугеб жо бугоха. Цеве къуддиса сирругьу СагӀид-афанди вукӀана. Гьанже хатмуги лъугӀун улаго, гъос абуна, гьебила, ЧӀикӀасул жамагӀатги ха, къватӀиса рачӀарал рукӀунатал элги дагьал гурони рукӀулароан. Жакъа ГӀали-хӀажияс бицараб дарс кутакаласан кӀвар бугеб дарс букӀанилан гъосха. КӀвар бугеб дарсха. Доб мехалъ Аслан-ГӀали Буйнакскиялда вирдал кьулев вукӀараб заманги бугоха. Жиндихъе рачӀунила цо-цо муридзаби, хадусухъе ине бегьилищин абун. Жинца гъозда щибилан абила, унгейилинщила жинца гъозда абила абун гъосха. Жив вугила Инхоса кӀудияс вукӀарав мурид, жиндаги вихьичӀого хванила ХӀамзат устар, къуддиса сирругьу. Жиндаги вихьичӀого. Жиндайилан абуна гъос халлъав Мансури МухӀаммад, гъосул рагӀабиха. Бадруддин афанди хун хадув гурони жинда гьалъав чи лъачӀила абуна гъос, лъав жиндихъе вачӀарав чиги вукӀичӀила. ВачӀун лъос жиндихъеги щибила гьабилеб жиндирго устар ругеб мах. Щиб абизе лъав, гурищха? Мисал бачана, цо директор совхоза вугунанила. Гьагъав директор совхозас жиндир хӀажатги тӀубалаго цоги директор совхозасухъе хӀалтӀухъан анани, дов директор совхозас абиларищил гьасда, гъос дур хӀажатги тӀубалаго мун дихъе щив вачӀаравиланха. БичӀчӀулеб гурищ? Мун дихъе щив вачӀаравилан абиларищила. Гьелъ гьалъ гьадинав вукӀиз кколев муридилан гъосха. Гьалъ гьадинас вукӀиз кколев гъос мурид. Ниж магӀарухъ ругеб махалъ, КъулецӀмавго АсхӀабгӀалица телефоналъ ахӀараб мах абун, ГӀали-хӀажавила жодохъе щейила вачӀуларевилан. Нуж бицун мужа, КъулецӀмас ГӀали-афандиги нижгиха, досул изну жо загьирлъизегӀан цадахъ гьадин чай гьекъун нилъ гьадин рукӀулел чи рукӀигун цадахъ, дида лъугьун бажаричӀо, дун ГӀабдужалил афандиясул муридги вукӀун. БичӀчӀулеб гури. Дун ГӀабдужалил афандиясул муридги вукӀун, дихъа ун бажаричӀо. Дихъа ун бажаричӀо. Гьебилецун жо ракӀ-ракӀалъ абулевха. Цингиха, цо бакӀалде чиясул игӀтикъад буссун гьечӀунани. Цо бакӀалде. Гъолъул магӀна кколаро цогидал чи гӀодорегӀан гьаре яги гъов рукьуген абураб магӀна. БичӀчӀулеб гури, гъов мехса бичӀчӀиз бегьуларо гъовха. Мисалалъе босани, дун вуго учительха, нуж руго мутагӀилзаби. Гьанже нуж мутагӀилзаби ругеб махалъ, дица цо программа нужер лъугӀизабизе ккеларищха? Гъо программа лъугӀичӀунани нужер гӀелму ккола нухда хутӀараб жо. Гьанже нуж гъоб, дица нужее лъезе бугеб программаги тун, цо къуялъ рачӀана, цо къуялъ рачӀичӀо, дова цо цӀаларав вугила, дуре ана сапаралъ, гъова цо вугила, гъова ана сапаралъ, дова ана сапаралъ, гъодин нужер гъоб пикру бикьараб махалъ, нужер гъоб дихъ бугеб программа лъугӀизе бугин нужер? Я. ГьечӀеблъидал, гъоб дихъ бугеб программаги дагьаб жо гьечӀеблъидалха. Цо-цояз абула, Нававиясул хӀизбу цӀализейила изнуйилан лъугьула. Нававиясул хӀизбуги кьезе буго устарас муридасе цо бакӀалде вахарама. Цинги ха, салатул машишият гьабунги кьезе буго устарас цо бакӀалде вахараб махалъ, ХӀизбул АгӀзам абун кье цо бакӀалде вахарама, дуе щвезегӀан чӀезе ккеларищха? Мисалалъе босани, школалда букӀулаха Менделеевасул таблица, вагьдеха Менделеевасул таблица лъазе къваригӀун бугеб лъугьулев лъабабилеб курсалда, лъабабилеб классалда вуго чи. Ва гъосда абиларищ, ягъари, цо дагьаб сабру гьабе анцӀабилеб классалда, гъове щварама кьезе буго дуе эбилан мун. «Ман истагӀжала къабла авани, гӀукъиба би хӀирмани», абула, цо чи заман щвезегӀан хехлъани, цо жоялде щвечӀого Аллагьас дов махӀрум гьавулилан. Гьелъ устарасул жиндир тартиб букӀула гьабулеб магӀнавияб курс лечениялъухъ, курс лечениялъухъ. Гьанже гъоб муридасул цо бакӀалдехун игӀтикъад буссизе ккеги бичӀчӀана нилъеда гурищха, щай гъосул пикру бикь-бикьичӀого букӀизех. Гъосул пикру бикь-бикьичӀого гъодинан гурунани пайда щвезеги цинги хас щоларо, хасго духовный рахъ буго рукьуда бараб жух. Рукьудалъун бачӀула гъов чиясде гъов. Сайфулла къадияс «Мавакъифу садаталда» хъвалеб буго. Ва буги жо бокьарав чи балайз. Устарас жиндир муридзаби гьукъила цоги устарасул муридзабигун данчӀваялдасан. Ва хъвараб жо буго. Гьединан данчӀваялъулъ кӀудияб фитна-фасалъи буго. КӀудияб фитнах. Хадуб хъвалев Сайфулла къадияс. Ва буги жуха. КъварагӀарав чи балайзе бел. Амма камилал данделъиялъулъ пайда гурони заралги гьечӀо. Жив гӀадинас гьесда аскӀореги рачӀинар, живгоцин камиласанги рикӀкӀулев чӀо гъосухъ. Щеха гъолъул хӀикмат? Гъолъул хӀикмат буго гьанже гьадинаб жуха. Гъолъул хӀикмат буго. Дун, мисалалъе босанани, гьавгун дандчӀвалев вугунани. Гьас жиндирго устар веццана дие цеве кӀалиб лъин ккунха. ВахӀин кканайда, гъосдехун рукьи буссана, гурищха? Дица дир устар веццана асда цеве. Гурищха? ВахӀин ккана асда, гьундивахъуда ун лъикӀиламха. Цоги бичӀчӀулеб мисал баччи. Гьанже руччаби ракӀарун, гурищха? Руччаби руго ракӀарун. БичӀчӀулеб мисал. Гьанже руччабаз мисал цӀа бичӀчӀулеб букӀула, МухӀаммадха, цинги гӀадамаз. Руччаби данделъана, данделъана, гьай цо жиндирго рус кутакаласа веццана ал цояц цеве. ВахӀин ккана, Аллагь, гьединал щулан, дехъа жакъаги яхъунинанилан. Я, ккеларищха? Гьанже дой цояс жиндирго рус веццанаха. Цинги вахӀин ккана цингиха, валлагь, гуро, гьединал щуланиланха. Рукъуе щвараб махалъ, гьай чӀужуялъ русасе рагӀи гаргар абизе бугеви? Я. Бугеллъидалха. Гъодин гъоб рукьуе мукъсанлъи ккечӀого букӀине, щай гъоб духовный жо буго, цӀакъ тонкостазда бараб жо. Дица бици хади гуроха, гъоб бициз бигьеб жо букӀула. Космосалъулги бициз бел Гагарин гьечӀониги, амма вуржизе захӀматаб жо букӀула, букӀулари? БукӀулаха, вуржизе захӀматаб жо букӀула. Гьелъ гъоб тонкостазда бараб жо букӀиналъ, гьелъ тӀамулеб букӀана устарзабаз мухӀканлъи гьабизе, гъолда тӀачӀи гьабизе, гъолда тӀачӀи гьабизе. Мисалалъе босани, гьанже вахъа мусун вахъун улев мурид, оп, жиндир устарас гӀуж вахъун асухъ. Гьеб жо букӀулеб жойищ буго? Я. Гьеб жо букӀулеб жойищ буго? Масалалъе босани, 10, 15 соналъ цо чияс тарбия гьабулев. Дида цеве мутагӀил вуго, 10, 15 соналъ. Дида цӀар чи махъичӀо вахъун ватулев дов мутагӀилав. Дица жибго гӀелмуялъул бицулев буго, гурищха? Дица гъосул хӀакъги тӀубадулев, цогидабги тӀубадулев дица гъосулха, букӀине кколеб, хаса малъа-хъвайги гьабулев буго, вахъун гъов чи адабалсан кколи? Я, нагагьлъун дун унтун ватани, дида аскӀов чӀезе ккеларищха, хӀакъикъаталда, давгӀаги гӀелмуялъул адаб бугев чи, дие дару къварагӀун батани, дару гьабун, букьараб батани, букьараб гьабун, гьедав ГӀасас МухӀаммадги Къилис ГӀусман кӀиявгоха. КӀиявгоха. ХуцӀалъа ХӀажияс МухӀаммад хулев маха кӀиявго аскӀов вукӀарав чи рагӀалгоха, кӀиявгоха. БетӀер унтуланила гъосула хвали унтарилъуго чияс гьадинан хъатинигъо бетӀер лъураб махалъ биялъи букӀулеб гъосех. Ва хъатиниккун гъо ГӀусман ХӀажиясулги свакаларищха хадуб, гъо ГӀасас МухӀаммадица босун гъосул хъатикь, гъобха гъосул хъатини бетӀерги лъун хварав вуго. ХуцӀалъа ХӀажияс МухӀаммад, гъосул хъатикь бетӀерлъун. Гъозул мугӀалимищ? Уха, гъозул мугӀалимха, устарги гъозул мугӀалимги хагъо. КӀиявго хагъо. Гъозица кутакалсан рази вукӀуланила гъох. Жаниш дутаха. Кутакалсан рази вукӀуланила. Гьедина букӀиз ккола гьабулеб хатир адаб. БукӀиз ккеларищ хали? Масала, унтун ватаниги ине ккелаха, ва щибдай къваргӀан буго, дида бараб жо бугодай, дугӀайищ гьабилеб, щиб гьабилеб? Неца цо нуха бицун букӀана. Гьаб Далаилул хайрат, Шамалъул гӀалимзабазул гӀадат рагӀулаха, нижее дарс кьурав учитель, цинги аш-шейх Фаваз Намир абун дос бицулел рагӀараб жо нижеда гъоха. Жал рачизеги рачунха Шамалъул гӀалимчияс гъосул яс унтарама Далаилул хайрат цӀаланила бикьизеги бикьун, анкьиде бикьун гуларищ гъоб? Анкьу чиги гьавун, гьагъаб гъой цахлъиялъул нияталда цӀаланила гъох. Гьаб неца бицарама гъоб рагӀун, Буйнакскалда вуго гьанже дов ШагӀбанил къамазги жуги цӀалулеб буго гьандав. Жиб-жиб къуйл, цинги тӀарикъаталъ устар сахлъиялъул ниятги абухъ. Гъодин вукӀиз ккела, ккеларищха мурид абулев чих? Гьелъ нилъеца жо учуз гьабизе бегьуларх. Учуз гьабизе бегьулар. Учузаб жоялъул къимат букӀули? Гьелдалъун чи учузаб жоялдалъун чи Аллагьасде щулуи? Щуларо кидавцинха. Гьанже ХӀусен МухӀаммад ГӀури къуддиса сирругьу 100 арав чи вукӀарав, хӀалица гӀиндуни жо рагӀунгуни бичӀчӀуларо чиха. Гъосдасан муридзаба цӀикӀкӀун пайда бусана, жакъа нилъеца устарзабазда аскӀов жакъа ругел муридзабаз тӀамулел сагӀатаздасаги. Щеха гъо бусара? Суалха. Щегурелъа нуца халабе рекӀизе машин гьечӀо попутниялда, бортовой машинабазда щвара-щваралда рекӀун а гӀурирехъ. ГӀуриб русулъеги ине бегьуларилха. Мун чӀезе кколев маркӀачӀу мех щвезегӀан. ЧӀезе кколев гъова гӀудивха, гъова гӀуду чӀезе кколев. Гьанже маркӀачӀу маха ине кколел нуж, бичӀчӀанищ дуда, нух гьечӀеб бакӀалсан кьураб атланги хеде ине кколел гӀуру русулъе, гӀуриб русулъе жанирех. Гьеб махалъ досухъе щвезеги щун, гьадасда берги чӀван, гурищха? Яги досда аскӀовгеса рагӀизеги гьабун, хӀадабги бусун, нахъ руссулеха. ХӀакъикъаталда дозие гьадав ХӀусейн МухӀаммад гӀури къуддиса сирругьуасдасан цо вихьиялдалъун щулеб букӀараб асар нилъее сагӀатазги, муцӀазги, къуябазги аскӀучӀиялдалъун щулеб гьечӀо, гъин бихьичӀеб букӀиялъ, учузаб букӀиялъ. Жеда. Биччан кондиционер гулев рахӀаталъ ахулев вуго, кондиционерги биччанх. Нухдаса маруженги бусулев вуго лъикӀ гӀансеб, гурищха? Цинги дозулги гъоб нилъерги сапар цо букӀиниле? Кидавцин букӀулар. Дозул гьаб тӀарикъаталде гьуркьубе жубараб жуги букӀичӀо дозулха. Жубараб жу. Гьал муридзабазул кинав хвана жубан жаласха. Жубан жалас. Гьелъиеги мисал бачилица нужех. Къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс хӀежаласа нахъ вуссулаго бицулеб бу, жинда ккан вукӀанила гьаб диналъул васли бигьаяб жуйинан, захӀматаб жо букӀун бугилан гъосхъавха. ЗахӀматаб жуха. КӀиго диналъул вац вуго гӀаршалъул рагӀдукь вукӀулев чих. ГӀаршалъул. Аллагьасе данделъарав, Аллагьасул хӀукму-къадар щун гурони ватӀалъичӀоха. Гъос абулеб бугоха, бицулев СагӀид Афандияс къуддиса сирругьуяс. Гъов ИсахӀ-хӀажи цӀанавехь вукӀана гъох. Гьанже асул цӀани рукӀулел къа довеги ун къаси Аллагьасде тӀамун тунха. Гьадин кӀула асул кидаго букӀараб жух. Гъов ИсахӀ-хӀажиясул хал коммунистал заман цо гӀадлу-низам бугеб маха бикъичӀуни, хадуб бикъиларищила гъоб. Осухъ цӀанилъун вукӀуну чанги диналъул вацасха тун вукӀуну ас хьихьиз, я ас гъозда тейин абураб гуреб гъов вугевха. Асухъ кьунх. Хатмуялдайилан СагӀид Афандияс ЧӀикӀаб цо диналъул вац, гъовги кӀудияв муридха, цӀар бициларо, мунагьал чурай киназулго, кутакаб рагӀи гаргар гьабунил ИсахӀ-хӀажияса жинди цӀани щейин тӀагӀизе тарайилан. Жинцайил ИсахӀ-хӀажиясда гӀайиб гьабуларилан кӀудес, гӀайиб гьабулел жинца дов диналъул вацасда, дос жинцаго гъосда аскӀов цӀаниги тун тӀагӀарама ИсахӀ-хӀажиясда гӀайиб гьабиялъ магӀна щибилеб букӀулеб? Жинцайиле я домаха течӀила ИсахӀ-хӀажиясда аскӀов цӀани, я жакъа течӀила, жакъаги жив кӀиявго диналъул вац вугинавха. Дов цебе дов муридзабазул дуниял гьуркьубе ккунгутӀиялъ вацлъи щулияб букӀана. ИсахӀ-хӀажияс жинцаго бицан дихъ. Гьанже Алмахъалас ГӀабдурашид абула Шазилиялъ изну кьурав чинавха. БукӀаниги, дов буцӀи хьихьулев, гьаб гьабулев, асда аскӀов тун, досда аскӀов тун гъодинав чи вукӀиялъ. ИсахӀ-хӀажиясда аскӀов живго ГӀабдурашидица тун вукӀуну цӀанихъ. ТӀагӀараб гъолгиха. Гъолги тӀагӀаларищха, батӀай щивгиха. ИсахӀ-хӀажияс жинцаго дие ракӀги беккун цо нухалъ абуна, жиндехунги ракӀ хванила гъосул цӀани сабаблъунинавха. Даниш дудах. Жуго ИсахӀ-хӀажияс абураб жуго нижедах. Жиндехун ракӀ хванинавха, цӀани сабаблъун. Гьелъ гъоб нилъеца цо докьу цӀани ккей тез белор бичӀчӀулев гурихъ. Хъулухъ цӀаниха. Ва гур, ма вац бусе. Гуриша. Ма вац бусе, Аллагь релъе дуаса. Цингиха. Цадахъ накалъун гьавун бугониги, букьараб маха таваккалда вукӀиз ккола къун беризе. Гурищха? СагӀид Афандияс абулан, кидаго жо къун бергьанила абулан осха. Кидаго жо къун бергьанилавха. Ма вац бусе, гъоб гьуркьу ккезе теларха. Гьедин цӀунизе кколеб жо буго диналъул вацлъиха. БичӀчӀулев гури, амма диналъул вацлъи гьабун хадуб, гъолъул цоги жо бащалъулар. Гьанже Хьаргабиса вукӀана МухӀаммад Шарифилав диналъул вац, гьадин хъатмуялъ хьвадулев вукӀарухъ. Гьагъав чиясдехун нижер рукьи цӀикӀкӀараб букӀана рукъ цоро исул вацасдасагихъ. Гъосда цадахъ ккандун тӀуцу Ибрагьим хажи МухӀаммад ТӀидиясухъегихъ. Гъосда цадахъ. Гьебил гьедунабниги мехца ккеларуха, гъо нижер цӀикӀкӀун вукьулан рукъ цунуго исул вацасдасагихъ. Гъодине жо гъо диналъул вацлъи унгого гьабунаниха. Цо хъалатлъан гуроха, цо гурищха, я, хъалатлъан гуроха, цинги хава, цо друг для своего выгоды иламха. халатлъан гуро. Ункъго гъоб гьабунаниха, гъодин букӀулеб жо буго диналъул вацлъи. Аллагьас гъодинан цӀунизе нилъее тавфикъ кьеги, гьеб буго жакъа цере ругел чагӀазеги бищун бокьулеб жо. СагӀид-афанди щиб абура? Жиндир бищун керен туризабулеб жо бугила, гурищха? Цинги ха, жалго муридзаби гьадин ругема. Гьеб абуна гъос нижеда, нижедаго абуна Расул ХӀамзатов вукъизавулема. Ниж кӀиявго машинада нахъа рукӀан. Цеве вукӀана за рулем Мурад, кьвайзавуроха, кӀиявго васгун цадахъ. Гъос нижеда абуна, жиндирла, дир вас, гьал муридзабаздехунги ракӀ лъикӀлъуларилан гъосха. Кинила лъикӀлъилеб? ХӀабсу нафасалде вахарав цо муридас абула жинда, муташайха гъов чиха. Гъос жинда бетӀер унтарамаха сунтӀ байин абунин, элъ бигьалъи гьабулин абун, эб сунтӀ барман бигьалъани гьедигӀан эс гьечӀев чи вукӀиз бейилищин гъос дидахъ. КӀиялиги гъос абун нижедахъ. Жив бищун хӀинкъулев жо вугила, дир вас, гьаб тӀарикъаталъул тарал адабаз, гьаб тӀарикъаталдеги тӀарикъаталъул агьлуялдеги балагьал тӀаде рещтӀиялдахъ. Домаха цохӀо СагӀид МухӀаммадгуни чӀварав чи вугичӀо. Гъоласа хадуб байбихьана кӀуризе. Гьанже хутӀарабги хвечӀищха? Гьанже киналго хадуб ПатихӀайин ахӀарагӀан жо ккана гьалъулха. Хадубги абуна гъос жинди бищун керен турлев жо вугил гьал нилъго гьадин вукӀих. БичӀанищ дутӀахъ? Нилъго гьадин вукӀих. Гьаб дуниял гӀатӀидаб жо буго гьаб. Самул хаятӀи магӀал ахӀбаби васигӀатун абула. РукӀадул рулъила вукьулагун цадахъ гӀатӀидаб букӀулила. ВасхӀул фалати магӀал агӀдаи дайикъатун, гӀатӀидаб авлахъ тушманго къараб букӀулеб заманалъ. ГӀатӀилъизе гъоб къварагӀанани щив вукӀиз кколел? АхӀбабаллъун вукӀиз кколаха. АхӀбабаллъун вукӀиз ккани щибха къварагӀулеб? АхӀбабаллъун рукӀиз кканани къварагӀула Къуръаналъул аят бичӀчӀих. РачӀа нилъ цоцае рукьизе, нилъ рукьизе ккола, гӀалимзабазулъ рукьи букӀизе ккола, мутагӀилзабазулъ рукьи букӀизе ккола, муридасе устар рукьизе ккола, устарзабазулъ рукьи букӀизе ккола. Гьеб буго бицизе бигьаяб жо. РугьизегӀан бицил нужеебха. Рос-лъадил гьоркьоб рукьи букӀизе ккола, лъимал-эбелинсда гьоркьоб рукьи букӀизе ккола. РугьизегӀан бицизе бегьула, мацӀалда ракӀ гьечӀеблъидал. Щибха къварагӀулеб рукьи? Рукьи гьечӀо нилъеца лъулеб жо. Рукьи. Устаргицин вуго рукьиялъе сабаблъун вуго чи, амма рукьи лъулев чи устар гуро вуго. Устарасги рукьи лъулар. Рукьи лъулев чи Аллагь вуго. «Лав анфакъта ма фил арди жамигӀан ма аллафта байна къулубигьим». Дуца ракьалда бугебщинаб жуйилаха, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалламха, дуца нафакъаялъе кьун букӀан, цояз ракӀазда гьоркьоб рукьи гьабизе букӀинчӀила. Аллагьас гьабунил гьезул ракӀазда гьоркьоб рукьи. Гьанже рукьи щвезеккан щибха къварал? Рукьи щвезеккан Къуръаналъул аят: «Инналлазина аману», хӀакълъунго иман лъурал гӀадамал. Гьаб иман лъезе кканиги Аллагь гӀемер рехсезе ккола. Аманту биллагьин абизе бигьаяб жо бо. Яги вачӀун цо цӀаларав чияс, цо загьирияб гӀелмуялъул, ва гьаб дуниял бихьулищ хали, галактика бу, гьабу добу, гьаб жо букӀуларо, Аллагь гьечӀунани. Ты понял ил абулев? Да, ил абулев аскиха. ЛъугӀариби? Я. Лъан лъугӀарив Аллагь? Я. БитӀараб буго, гъосда лъала гьаб дуниял батуларелъи, гурищха, цо чӀагояб къуват букӀун гурого. Амма лъай щули гъолдалъун? Щулар. Шакдари камулар гъосулха. Гъолас хадгъо вукӀизе ккола кидаго Аллагь рехсун, цо-цо радаразда гьоркього чиясда релълъун ва гьадида хадув контрол буго. Хадугъа вукӀизе ккола цинги рекӀел басират Аллагьас рагьун, магӀнавияб куцалъ Аллагь рекӀел басираталда вихьаравлъун, аварагасда вихьарав киниги Исра МигӀражалде инегӀан цеве Къуръаналъ абулев вугеб: «Ма каззабал фуаду ма раа», рекӀеца гьереси гьабичӀила беразе бихьараб жо. Хадуб цинги гъов фаналъула, Аллагьасул фаналъар ма вукӀула, кинабго жо тасбихӀ рагӀулевлъун. Гьелъ гъолъулги стадияби руго: «Инналлазина аману», хӀакълъунги иман лъурал гӀадамал, «ва гӀамилус салихӀати», лъикӀал гӀамалалги гьарула. Иман лъуни амун кӀалалъ абураб гӀолароха, лъикӀ гӀамалги гьабизе ккеларищ? «СаяжгӀалу лагьумур рахӀману вудда», Аллагьас гьезда гьоркьоб рукьи гьабизе вугинавха. АсхӀабзабазда гьоркьоб гьабила кинаб рукьи букӀаравха? Сунца гъозда гьоркьоб рукьи гьабуравха? Нилъер гӀадин фондал рукӀули, цоцае аб кьулеб, доб кьулеб, гъоб кьулеб, я подаркаби кьулеб. рахчанчха асхӀазабзул кьурукьи гьавуна, гъолукӀулан хӀакъикъаталда кида дерещтӀила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе аят, Аллагьасул рахъалдаса хӀукму баян гьабураб жал гьелда нахъе рилълъине гури вуге, гьадин балагьун чӀун вукӀулан волх. Балагьун чӀун вукӀулан волх. Гьеб буго жакъа къуялъ къварагӀараб жо, гьел стандартал цӀуничӀунани, нилъеца гьабулеб гьаб исламияб динха, тӀарикъаталъул рахъ бусаниги, шаригӀаталъул рахъ бусаниги, гӀакъидаялъул рахъ бусаниги гьаб букӀула цо зарницалъунха. Зарница щиб лъалеб нужеда? Зарница жо букӀула дун школалда вугеб махалъ, ушкулалда кӀиго команда абулан школьниказул, заряги салютилеги абух. Гьанже военный формаги ретӀун, цӀулал тунчулги гьарун, гранатабиги гьарун, игра хӀалел рукӀуланха, цӀулал автоматалги гьарун, игра хӀалел рукӀулан. Гьанже гьагъаб жо гьабула нилъеца диналъулги играха, амма хӀакъикъат гьабули? Гьабуларо кидавцинха. Гьеб буго нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги къварагӀараб жо, вацал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, щиб абизе, гьагъаб нилъеца бицараб ккуял куцалда нилъ инех, гьеб махалъ рукьи сама собой жиб бачӀулеб жо буго.